King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub mu kekami ing grasya mu, ban apagmulan mi king banal a pamagayunu, ing pamipatibe mi king bie ming bininyagan, king pamangawat mi king sarili mi, mipagkaluban kami sanang sikanan lumaban king espiritu ning dewakan. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Mamasang ibat king libru ning Propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku, king mabilug yung pusu, at kayabe ning pamagayunu, kiyak kayu ampon lungkut. At gabakan ding pusu yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios, maganaka ya at mitmu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man, at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios, mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul, ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamagayunu at maus kayung pulung. Tipunan yong miyabe-yabe ring memalen, isadya la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ding sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da la ring bale ra, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu pilatan ning altar at ning pasbul ning templo. Paburen lang tumagis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen, e mu ipaintulut ing insultuan da kami at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat ing Ginu, pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na, malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. O Dios ku, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan, linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Balu ku, lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, mikasala ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu ning Benal. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalan kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, "Pakiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku, saupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Kristong Jesus a Ginu mi, ligaya't kapurian keka. Ding pusu mi payapan na la, makasadiang makiramdam keka. Magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi, ligaya't kapurian keka.